Bon nochi, esaki ta nos edicion di Noticia Awe Nochi, awe cu ta djaranson 14 di mei. Feliz anochi, detaye di noticianan importante cu sigui di biaha. Nos cuminsa mesora cu nos prome informe. Colegio Arubano pa varios aña caba ta señala cu tin un problema cu e aansluiting di studiantenan cu ta bini for di MAVO y ta sigui den nan estudio na colegio pa un HAVO diploma. Studiantenan cu ta logra obtene nan MAVO diploma y ta cumpli cu e criteria di admision por tuma e paso di sigui nan estudio na Colegio Arubano den HAVO 4. Den hopi caso e studiantenan aki tin dificultad pa obtene nan diploma di HAVO of no ta logra cumpli cu nan meta. Durante un periodo di 6 luna, Minister di Enseñansa a sinta na varios ocasion cu Colegio Arubano pa delibera ariba e topico aki. Nan a bini cu diferente datonan a base di datonan di aña escolar 2012, 2013, cu toch duna mas indicacion, mas cu tabata un gevoel cu nan a wak hopi aña atras, pero esaki tabata prome biaha cu nan a trece datonan cu ta indica cu tabata tin un porcentahe mas halto di alumnonan graduando for di MAVO y cu ta enfrenta problemanan ora nan drenta HAVO, mas cu esnan cu ta sigui stroom door di tur añanan den HAVO mes. Y loke nan a indica ta cu tin mas o menos 45 pa 50% di alumnonan cu ta bini for di MAVO cu no ta graduando of no ta logra caba HAVO of cu tin hopi dificultad pa haci esaki. E cifra indica a wordo tuma for di inlichting di aña 2001, 2012 y 2012, 2013. Algun aña atras, Colegio Arubano a introduci diferente criterio di admision, cu awor a ahusta e tempo ey a base di cifranan cu studiantenan di MAVO ta finalisa nan estudio cune. E aki, atrobe, nos a constata cu e colegio tin intencion pa hisa e criterionan aki un bes mas. Haci'e e ora mas un tiki mas streng pa por drenta na HAVO. Nos a sinta cu nan di biaha y nos a mas claro haya hopi diferente feedback di diferente scol di MAVO, diferente mayornan, diferente stakeholders nan den enseñansa cu ta indica cu esaki sigur no ta un desaroyo positivo y cu lo mester haci algo cu esaki. Y mirando cu e ta net un tiki ban bisa riba man cu e introduccion a bolbe subi e admision, e criterio di admision cu a purba of a suplica pa pone un paro na esaki. Nos a sinta cu tanto e bestuur di colegio, esta SMOA, y tambe directiva of tur management di colegio pa por a delibera sobre loke ta importante pa menciona aki nan ta cu ta completamente den nan man pa determina e criterio di admision. Finalmente, a logra convence Colegio Arubano pa keda mantene e criterio di admision existente. Mas claro, lo haci estudionan pa determina na unda e problema cu studiantenan di MAVO ta sinta. Simplemente e criterio di admision no unicamente ta cera porta pa varios studiante, pero no ta soluciona e problema realmente. Pa e motibo aki, e comision na unda tin representante di MAVO, HAVO y Bureau di Minister di Enseñansa. E comision a haya un tempo relativamente cortico pa bin back cu e nan resultadonan, nan conclusionnan y tambe e recomendacionnan. Pero cu nos sa cu aña escolar ta den porta y nos ta di opinion cu nos no por warda, mirando cu e situacion no keda mesun cos pa studiantenan cu ta biniendo for di MAVO, nos no por warda y man crusa te ora cu nos wak recomendacionnan y sigui delibera riba esaki. A papia cu colegio y nan tambe ta di acuerdo cu esaki y a mira e necesidad pa trece un summer school program. Esey nos ta yamando e summer school, e por ta yama un curso di preparacion, nos por yama diferente palabranan, pero loke ta, e concepto ta 2 siman di preparacion solamente pa studiantenan aki y no ta pa tur studiante di MAVO, pero sino esnan cu nos ta yama e risicogroep cu ta cay bou di un eindcijfer di un gemiddeld 8. Pa Noticia Anochi, Rosiane de Wever.